Mamma mia Go Nonononononono Purco di eagle Che bot Che cuprez Sono vivo No Nell'acido sono caduto Ma neanche fantozzi non fare zico zago haha bitch got you vieni qua che ti faccio di con of cold boom grande ma friend peccato che al momento devo lutarmi devo lutarmi christo stai ferma stai ferma take all tec... ... Grazie a tutti.